tako ja njoj kažem, pa di si bila pizdo jedna, ona kao kad se meni obraća. Jer znaš tu priču o pizdo jednu? Medicinska sestra od moje seke je prije nego što je radila u domu zdravlja, radila u bolnici, nad pedijatriji. I jednom su tamo im je došao jedan mali cigić. Kaže, lokne ovakve oči. I kaže, užasno se mali vezao uz nju. I svaki put kad bi ona bila, on bi ko pijavica uz nju i šetao. I kaže, došao vikend, jer ona nije radila ni subotu ni nedjelju. I u ponedjeljak dolazi ona na posao i na viziti jutarnjoj ulazi u sobu gdje je taj mali cigić. A on je ovako gleda i kaže, pa di si pizdo jedna. A cigić ima jedno 3,5 godine. A kaže, to je bilo tako ono iz srca. To je bilo tak toplo ono, znaš. Di si pizdo jedna, nemate. Tako da nam je to sad kodno za nešto ono presimpatično.